Welcome back guys. Gua hari ini pertama kali unboxing guys. Kita mengkoleksi lagi barang-barang rohani guys ya. Kita koleksi guys ya. Kita pertama saya tadi mau beli ini guys ya. Oke, rantainya ini tidak berkarat guys. Kita akan coba unboxing guys. Kita akan coba unboxing. Tunggu ya guys ya. Oke guys, sudah terbuka guys. Nah seperti ini kalungnya guys. Untuk ukurannya cukup panjang guys. Sampai mana ini guys panjangnya. Ini tidak berkarat ya guys ya. Menyilau guys ya. Oke guys, ini guys. Ini adalah kalung anti karat dari stainless steel guys. Ini berat sekali guys ya. Oke, terima kasih. Ini sangat bagus guys ya. Oke, kita taruh. Ini hadiah spesial kita guys ya. Apakah kalian siap membukanya guys ya? Kita buka guys. Ini koleksi salib yang paling bagus. Tadi gua baru beli guys. Kita coba buka ya guys. Gua tadi belum unboxing tapi gua lihat isinya mengkilau-kilau. Kita buka 3, 2, 1. Wih, mengkilau-kilau guys ya. Wih, salibnya mengkilau-kilau guys ya. Sampai ke ujung dunia guys. Ya, ini salib guys ya. Salib bisa buat gantung dan buat dipajang atau dipakai. Mari kita coba lihat jika dia diberikan seperti apa. Tunggu guys ya. Seperti inilah jika dibuat duduk guys ya. Kita akan coba buat dia menggantung. Oke, ini jika digantung guys ya. Tanpa itu nanti kita gantung di itu. Terima kasih, salam sehat selalu.